Si no conoces esta planta, yo te diré el nombre, se llama pringamosa, ¿ok? Quiero que la reconozcas donde vaya, cuando vayas al campo, cuando salgas de la ciudad y vayas a un monte, a una selva. Ya sabes, esta planta no la debes coger así. Esta planta es muy venenosa. Esos vellitos que le ven ahí son peligrosos. La picadura te puede durar hasta una semana o quizás más tiempo. Ya lo sabes.